Abantu abasuka kwiindawo ezohlukeneyo kwiphondo laKwaZulu Natal bayagoduka phambi kokuba kuqale inkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo kweli ngentsimbi yeshum'elinambini ezinzulwini zobusuku. Abanye abakhweli bathi bafuna ukuchitha eli xesha leentsuku ezingama-21 kunye neentsapho zabo. Yimikrozo ukuya ezibhasini nanjengoko kushiyeke iyure nje phambi kokuba kuqaliswe inkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo kulo lonke eli, abantu baphume ngenjixukuxa bethwele imigodlo yabo beyokufola kwisikhululo sebhasi nakwirenki yeteksi yaseThekwini besingise kumakwabo. Uninzi lwabantu abasendleleni kweli phondo baya kwiindawo zasemaphandleni. Siphuma eGoli njengamanje, ibhasi kade ifika manje, ingakho sibona sikhavile nje kanje, indlela nje ukuthi nathi siyivikele yabona. Sibalekela yona i-lockdown sisihlale endlini eGoli, ingakho siza la emakhaya ukwazi ukuthi sihlale emakhaya. Ekhaya yakwazi ukuphuma ngoba amasosha azobe engekho namaphoyisa agada abantu. Ngekhaya ngisuka eGoli, ekhaya ise-Potchefstroom. The reason why ngifakile i-mask nama-gloves is just because ngisuka le eGoli and ngekhaya whereby kunoma kunezingane, so it's just all ukuthi ngivikele bona. Ngithukile but I'm happy ngijabulile ukuthi ngekhaya. I'm going to Eastern Cape in Flagstaff. I'm from here in Durban rank. I'm concerned about my safety because I always wash my hand and I make sure that this virus does not spread, because if I don't take care of myself or the others, that will be a problem. Imarshal zeteksi nezebhasi bezimaxhaphetshu zihlamba izithuthi nezandla zabakhweli ngezixhobo zokubulala intsholongwane, kodwa umba wongasondelelani kwabantu seyingxaki. Eli phondo laKwaZulu Natal linabantu abangama-45 bosuleleke intsholongwane yecorona, lilandela emva kweGauteng neNtshona Koloni.